Masan, hitobang nilhah pha eimusah u Pathen thangvahna man lang. Tuni lhah a jong hiche Kuki History Channel kiti nampi ngailutna a keiman kahin sem jat le nam khankho ding gel ho jousen hiche channel lunglut tah a nana vet kit jeh uvin, nachung cheh uva kakipana kahin phong in ahi. Tuni nikhoa kahin sei ding hi ahile hin, A Brief History on Meitei and Kuki Conflict in Manipur, N Biren Singh Go to Hills Mission kiti lekhabu chungchang le hiche lekhabu Saibol Post muna kagapeh in ho thusim chu kahin sei ding ahi. Hiche masanga hin, hiche nampi media bolpa channel a comment ho phabep khat kahin donbut nom in ahi. Hiche mi tampi in hiche Saibol Post muna nute kiloikhom to ho chu Andal Matric ngan tin asei e tin isei uvin, hiche chu phamo isah uvin ahi. Hiche het ding uva kahin dei chu ahile hin, hiche keihon sepai ho kakimupi nau chu Phaimol ahin, aban kitna gari a hung kikal kitna hiche Saibol kom lamnoi langa mol chung chu mun chom beh ahi kit in, hiche muna chu nute ho um ahin. Hiche Andal Matric katina pen chu ahile diplomatic nga kasei ahi bouvin, hiche laiya ho chu lekha helou ngan katina ahipon ahi. Chujongle Facebook le WhatsApp ho a hin mi tampi pi um ji vang uvin, hiche gal laiya hi tua mi jat kisuhto vang uva khu sepai ho toh kihou ding hi koimacha jong ana umlou ahin, hiche Tuinom jang muna khu het dikan pa ahin, chujongle Hencha kiti khat ana umin, chubana Jiribam langa Mangku kiti khat ana um kit in, abana Seikholet kiti khat aumin, chujongle Samusunga Sehmang kiti khat sepai pension khat aumin. Amaho cheng chun Hindi pao hepen hiche sepai pension pa chun sepai ho toh kihouna ho chu atamjo abol ji ahin. Chujongle Urangpat muna chu ahile Sesim kiti khat aumin, ama chun Hindi pao he ahin, chujongle sap lang ho kihoupina ahung hadol kal phat le chun ama umlou kah le chun Phaipiang haosapu Minthang chun akihoupi ji ahin. Chujongle Gangpiang langa chu ahile hin sepai pension Pu Paokai ahin, chujongle Ngangam ahin, amani ho chun hiche Vakan langa JCB ho chabi sepai hon agalahpeh ho, ahilouleh volunteer ho boi phat le chun Pu Paokai ho chu hitia chun aboi ji ahin. Hiche kahin seinom chu ahile hin, gam hiti ahi jing vanga chun mun atamjo a hi hiche volunteer henlang thingnoi hijongle hin atamjo hi kol ho, ahilouleh sepai ho ngal hin pao he i um ji lou jeh uva chu ahi momo a, aum cheng cheng chun atho momo a, English le Hindi kitho ji a hitia chu sepai ho koma chu ibon uvin India mi ihiuve, ahivangin hiche laiya amaho hin Hindi jong kahepouve, hiche chu kiti ji ahin, amahon adatmo jiu chu ahile, iti lekha sim khat hiuva Hindi nahet lou ham atiuvin ahile, hiche kagam uva hin Hindi teacher ho jengin jong Hindi pao phatea tho theilou ahi bouve kiti jin. Amaho tamjo chun ahile English he kit ji pouvin, ipi jeh ham itile agam uva English medium a lekha hung khel lou tam kit jiu ahin. Ahivangin commission rank ti chu val pakhat val pani kiti lang ho chun aham ham a English a hin tho thei jiu a hitia chu kikheu ji ahin. Hiche dung hoa chu ahile chun chapang ho huhna a chu hiche atamjo jo hi front line langa hi journalist ho nga jongle koimachan kihoupi theilou. Ajeh chu aching athem cheng cheng Delhi langa service kijih doh gam a mai tabouvin, hiche gam nga a amaho hi Andal Matric ho tobang ngan kahiuvin, chujongle kiloikhomna lamkai ho hi thupi tahtah nagel diu ahi nai, ahijongle nangho dei banga amahon jong alunggel u aseidoh thei ji lou ahin. Hiche ho hi keihon civil society organization lamkai a kanei ho jong hin ahina bangin alunggel u express doh thei ji pouve kiti chu ahin. Hiche kitaimona thucheng jong chu ahipon, chujongle min hetthem diu ahilouleh hiche diplomatic skill ahi bouvin. Hiche a chu laiya numei tou ho chu keiin kaseisetna ahi. Tah nalah pau hin, nalah khel u hin. Hichongle hiche Tuichin Phaimol lhang ahin, chule Urangpat lhang ahin. Hiche muna Ana ngah doh ho chang chu mi jong atam pouvin, ken jong kalungmit in kaching jing uvin. Chujongle hiche Simol lhang a dinga ana um chang chu ahile, ajou a kamin phah ho chang chu ahin, chujongle Simol haosapu ahin, ama jong lekha them khat ahi jeh a chu a right akihetna, ama jong potdoh lou hel a, akhosung akinga ahin. Chubana hiche lhang a dinga koimacha pot lou pen chu ahile, K Khonom te chu ahiuvin, amaho lunglut tah a volunteer ho bu ana honpeh jiu chu ahin, Urangpahna ho jong chu mi nga ham khat ahi jiuvin, hichu minthang le Sesem lamkaina a chu chuti um jiu ahin. Chujongle amaho chun hitia chu kho anga galkai u ahin, chujongle Urangpat muna khatvei a video kasem nung chu nikho khat le clarification kahin bol ding ahin, Jalenbung lang volunteer ho hung lenglha jiuvin, acha va toh ho kimat jiuve kati chu. Kei umsung chu ahin, amaho Jalenbung langa kho posting lhau ahin, bomb ho kikap nung chu veljat bomb khat um ahin, hichea chun kakou lhauvin ahile hung jong hung lou ahin, ahin chomkhat jou a chun amaho vang chu ahung tou kit uvin, kaumkhomna thu ho jong chu kasei ding ahi. Hiche kei, hiche themmona neilou Lonlhi Part 10 kiti ding pen hi kasei nom louna hi adang ahipon, gal sunga kapanlahna ho hi akisei phapi kabah ding jeh a hi kasei nom lou ahin, chuti hijeng jongle chun ikhilna diu akhoh jeh a hi kahin sei kit ding ahin, chujongle mi konkhat in nabol jouse video a nasei e tin kasei mana hi thil nahet jiu ahin, kasei lou tampi jong um ji nalai ahin. Hiche mi popular ahile, mi thusim sei ahile, mi ngaisang khat chang inte tia ki-engsetna gunset tobang dan a kalah ahibon. Hitobang ho chun sel sel hitin sei ho ti jong chu ken, hiche chu nalungput u kihe kiu kou in ahi. Ken kasei ho ahile nam khat kihilna ding thusim ahi jeh a chu fiction ho bon nangainom uva nalhiu soh thei le hiche hi ngaiuvin, atahtah ahi tia chu kahin sei ji ahin. Chujongle mi ho hi iphatnau henlang phatmonau jongle ken kahin jotpa ho kihilna ding chacha um tengle hin, amin u hi ka-im in, atohmun ho ka-im jin ahile, hichea hin phatseh a lunghang dan in isei jiuvin, kakihouna ho hin, a portfolio ho hin, hiche hi kahin seilhah jeh a chun amaho zero lha kit ji ding ahin, ahijongle hin akeh khat kahin sei teitei ji angai in ahi. Hiche tunin History of Meitei and Kuki Conflict chu pan tau hite. Seiva jail a pat a kahung doh thusim chu ija tauvin, chomkhat jouvin eimite lah a hi WhatsApp group ho hin thil akipost jouse, Facebook a pat a kipost jouse hi Biren kom a hin alhung chatchat in, hichea pao ledoh hi Haokip thum um ahin, hiche chu Kim Gangte in jong, ex-MP Pi Kim Gangte in jong iseipeh kiu kiu e. Hiche lah a kiphong pen chu ahile, tua Michael Lamjathang hin, chujongle akiphong lou hi ni um kit nalai hi. Amaho chu ken kahaimo deh pon ahi. Ahijongle hinkho kikhel u hitam, ipi ti tam ti chu aphat dungjuiya hin poh ding ahin. Hiche loi chun Biren koma sum lona a WhatsApp hon lang ipi ho jongle mi um ho nasei jiji uva chu, mi jat bang khat songkul itan uva, chubana jong chu keijin hitia eimiten WhatsApp a thil idei post uva le jail nilhun chatchat jeh uva chu Biren in jong a WhatsApp ho hin, chujongle Facebook ho hin, social media a thil apost a aseina ho sese chu hin chomkhom uvin, lekhabu khat a kajihdoh ding, chujongle katahdoh ding, hiche chu India pumpi het dinga katahlang ding ahi kati ahile, hiche kajih ni jan jan a chun, ajing jingkah a chun kei jong kigingsa kaum hin, hichea chun Saparmana police ho hungin eihung holpai uvin, hichea chun ka intom langa kajam a, Kholip langa kajam a, hitia chu mun chom chom a kakisel hin, lhakhat jouvin kahung kit in ahile, hiti chun khatvei eihung kihol kit in, hichea chun mi adongtuh thei ho kadohsah ahile, Kangpokpi SP pa order ahi tiuvin, Kangpokpi SP pa adoh kit uva le chun Chief Minister direct order ahi ati kit uvin ahi. Hiti ahi a chu kakisel lal kheh phat na hi, hiche BJP government ani channa ahung pa hi kum 5 jen hin thoh ding pa chu kahisah min ahile, kisel ding chu kei din ahah mama in, hiti ahi a chu Kangpokpi police hupna sunga umlou ding, SP Kangpokpi mopohna noiya umna lou dinga chun kajotna thei pen chu ahile, hiche Ukhrul District hi kei dingin a safe pen in ahile, hichea hi Mulam Songphal langa khu Jaleibol ho lah a hi kaga kisel ahitan ahi. Hichea hi kakisel jou kit ahile, Bangladesh ahile, Burma Hiche teni khat penpen a hi che ding kani ti ahitan ahi. Hiche lai a hin Mang Haokip jong amandoh tauvin, chule Mang Haokip chungchang a thil ho jong hi halkhat seina ding aumin, hicheho chu khat ni khat le kisei tante. Ahin, hiche mun a kakisel ahin, January 28 a pat na kakisel ahin, hitia May tarik 3 lang a chun kei um chu hiche lang mi ho chun hesoh tauvin, chule phaicham mi le thinglhang mi kikah a hi kinoton ho hung um ding chu mu geh got um tan ahile, hiche mun a kakiselna a pat na chun KSO Ukhrul District hon iheuvin, hiche a pat na chun May tarik 3 ni a Tribal Solidarity March kiti ibol ni uva chun, hiche a chun kei jong chu houlim dingin ihung tem kit uvin, kei jong Mulam te gari a pat na chun kahung touvin, hiche Litan Sareikhong Ukhrul gamkai kihouna a chun, kijotna a chun ken jong houlimna kaga nei in ahi. Amaho ST status hi mo tina tin thei jong chu ahipoi. Ahin, hiche Ukhrul District a kona eihon hin thodoh nom u chu ahile, amaho chu central in napeh nom le peuvin, ahin Manipur chu bifurcated hiding hi, Jammu and Kashmir Union Territory ni aso banga khu Manipur jong chu Union Territory ni so ding ahi ti hi neo khat in sei thotho diu ahi. Ajeh chu amaho demand itin uva, ihin hin theiu jong ahipoi. Chule hiche noiya chu eiho khusa thei ihipouvin ahi. Tuni nikho a hiche Ukhrul District gamkai nam ngailut toh, Saikul gamkai nam ngailut jong, Churachandpur jong, Kangpokpi jong kibang deh lou ahi. Tuni nikhon Saikul ten seisetna hin MLA anei uvin, Reverend anei uvin. Ahivangin kijotna chu loijoi bongjoi lah a anei uvin. Kangpokpi ten anei kit uvin, representative anei uvin, ahivangin mipi kijotna sugan thei bep ahi. Langa hin mipi thakhel nei hih jong leu hen, ilungnatna pau, public opinion chu vannoi mu thei a iseidoh jing thei jeh uva ikipa joh diu ahi. Ukhrul District hi Kukite hahdohna mun ahin, chule hiche a kona hi movement tampi lolhing lou hijongle hung kipan ji. Tuni nikhon eiho hiche lai gamkai a cheng ho hi neo pouvin, chule tuni nikho a ilungnatna ho mipi mu a phongdoh thei a um jeh uva jong kipa diu ahin, Lamka langa abol u chom nante, khu langa asei u chom nante, hijongle tuni nikho a thil hung lhung ho na le hin, Pathen in itaona u nisana Meitei te jong amanchah a, isopiu Naga te jong amanchah a, eiho lungtup hung sodohna dinga government thilse loi um a, aset u betoh a, eiho dinga thil khat hung kihongdoh ding ahi ti hi ikinep lal lou diu ahin. Hitobang thugentheina umlou hel a, isukhang be hel a chu eihon gamtum nei thei lou diu ahi. Chule keiho loi hi nei le gou ani ve lou chun machai ponte. Pathen in alenggam natong dinga mihem akou banga hi, nam natong dinga ikou kha jeh uva tuni nikho a jong alem changa hiche muna hi hung lut thei kahin. Chule hitobang event hi hung jao thei ahin. Chule KSO te ahin, Kuki Inpi te ahin, amani chunga ahin chule haosa upa ho, akikhom ho jouse chunga kakipana kahin phong in. Chule mong jong hi kidang dang kanei in, chulang ho chu toh chu doh a neive tauvin natin. Pu PS in Semtinthang ahin, keini foreigner le kiti, katoh ban Mangboi kijom in atin. Kei jong lai, nangho Ukhrul District ngai hung kiseldoh kahin. Abanin tujan kamang a chun, Kuki te dinga gamtum ding ahitai, nin flag khaidohna. Sanna thu ahipoi. Soh a soh, mu a mu ngal a kisei ahipoi. Hiche a chun flag akikhaidoh in. Chua kin kaboipi pen chu ahile, education lampang le youth affairs lang hi ilo dem ti ho chu ahi. Tuni nikhon, gamtum chu musan koi un lang. Hiche muna chu iti kivaihom diu ham ti pa jong ahi, ha gel a gel diu ahi. Thingnoi politics chu kichai ahitai, amaho noiya kona imu uva le, North Korea le Burma te kipuh tobang bang chu ahi. Tuni nikho hi, apha pha igel diu, Pathen thu tah kitoh igel diu, apha pha ikilhendoh diu. Mipi opinion pudoh thei lamkai bou chu ikilhen diu ahi. Tuni nikho a kahung hi, MP election lang le hin, eiho lunggel pudoh thei koi um am ti ho chu hung kisot hin, avel a hung kihung thei lou ding hin, hijongle, lamkai ho lah a hung kive ve a, sot thei chu 2024 election jah a mi boi pan ahitan. Hiche lang le khun, Ukhrul District ten MLA ho nei jou hih u jongle chun, hiche MP a khu, nangho dei, mipi dei, chule Kuki te dei, hin seidoh thei, Pu Paolinlal ho tabang khat chu sotdohna dinga kei jong kipe jing kahin, tuni nikhon ahung ho jouse Pathen phattheina boh uvin tin, nampi machalna ding Pathen in imangcha jing tauhen, kakipah e. Hiche chai uva hin muntina Kangvai lang ho, Lamka lang ho ahung boi phat na chun, kei jong kiveng tah a meithal toh ana um kahi jeh chun, lou jao a hicheho chu kahin kipoh lhah in, Zalenbung a hin kakikhom tauvin ahi. Hiche Zalenbung a kakikhop nauva chun Meitei ho jouse ajam tauve. Jaingang Pokpi hin, Gwaltabi hin, Sanasabi hin, Thamnao Pokpi hin, hicheho sese chu ajam tai. Iche diu, ihal diu ahi atiuvin ahi. Hiche mun a chun KSO Ukhrul pa lamkai in a chun, hiche Zalenbung in a chun haosa ten a chun kakihouvin, ahivangin mipin ngapchat vang chun KSO ho chun ngap poi. Ahin kei kadingdoh in, tuchung gal hi teitei a um ahitan, hiche hi phat limchang hi ilah diu ahi, kaseipen ahi nai le ipi ham tile, Pangal ten gal bol phat na heuvin, hapta khat sunga hin bol ding ding, hal ding ding kihal lhah chai uvin, tha ding ding kitha chai uvin, ajo kham kham bol uvin ahile, min jong kicha uvin, gangchal in chemna um jin ahi. Chule khonung le amaho amang in apang ji deh pon ahi. Tuni nikho a hiche Meitei kho akidalha so ihal lou hi, nikhat le laiya kho sepai ho hung tou ding, Meitei te jong hung cheng kit ding, hiche teng le chun eihon thangtom jeh a iga bulu ding u, thi toh, man toh, lal toh ihin kop diu ahi, katipeh in ahi. Hiche a chun hiche KSO te ho chun mopohna chu ala ngam deh pon, ahin kei kadingdoh in, KSO kiti gal lamkai ding ahipoi. Kithou tin, kon ute kati nai le, koimacha katildoh jou tapon ahi. Ahin Meitei toh Naga chengkhom, ahileh eimi toh Meitei chengkhom, hiti tobang dinmun ahi a chun, agamkai helou dinga chu hithei lou ahin ahi. Hiche mi tarik 3 nia pat a chu kei Zalenbung lang lhang volunteer ahileh akho khoa hung kipedoh ho sese chu Zalenbung a um Paumunlen kiti khat in ilamkai uvin, Urangpat chu gamla a pat in kajon tauvin ahi. Hiche Urangpat na kon a chun kache kit uvin, hiche Simol Samusung langa eimi thingnoi mi ho um ho toh chun kihoumat dingin kache uvin, anilhah in kahung le hung kit tauvin ahi. Hiche Sanasabi mol khu kakaldoh u hin, Urangpat na chun kahiti um tan ahi. Hiche Urangpat na kaum sunga hin agamkai mi ho chun, akho kho in kho 11 ahiuvin, 10000 chang, 20000 chang adong uvin, ahivangin hiche mun a chun meichang jong aumpon, meithal jong adudah pon, hitia ajeh chun ken jong phatseh in lamkai ho kakou jing kei tan ahi. Hiche a hin Kuki Inpi Ukhrul District kiti pen chu Pu Paolal Chingphei haosapu hin, ama chu hapta khat lang kaum phat uva hin kakou tan ahi. Hiche a hin hoiya na um am kati nai le, Zalenbung a kaum e, Zalenbung a ipi nabol ham kati nai le, galjam ho kaboipi ahi tin, langa nahung ding ahi kati nai le, ama jong chun ipi bol in ham atin, galjam tamna lou dinga langa in hung ding ahi kati nai le, ama jong chu ahung lenglha in, hiche a chun hung kimupin, kei KNA spokesperson Mangboi Haokip kahi, tia kakou a chun ama jong chun kakouna chu apel thei pon ahung in. Hiche a chun ken jong meichang vat dan thu ho le, chule Sinai camp a pat na meithal agalah ding u, hiche langa, hiche Urangpat Gwaltabi lhang ho sese phatea kitin a le, nikhat le, hiche lai lhang sese ahin hal chai uva le, Zalenbung lang peh a ilendoh diu pa chu kanom pon ahi. Ahivangin langmi ho kineppina chu ahile, Ukhrul District kiti ahin toh khah uva le, Tangkhul hon avet lou diu ahi ti chu amaho kinepna chu ahin. Ahijongle hiche gal laiya hi Ukhrul District le hiche Mongneljang dungkah ho chu Sadar Hills Kangpokpi in hiche thu seikhen ding jong chu ahipoi katipeh un ahi. Hiche a chun atheng theng in hin sei leng, meichang ho nachoh nau hoicham sum hijat jat nadon u hi hin ladoh uvin, meichang hichang cha cha hiti gal kikap ding ham, Sinai camp a meithal gala uvin katin ahi. Hiche a hin amani donbut chu ahile, hiche gamsung hi peaceful thet ahin, gamchom min attack na ho hung bol a le, Meitei hon jong attack lou diu, keihon jong ka attack lou diu. Hiti chu ahin, hiche gam a dinga defence langa mopo chu Thengngamto Paomalen ahin, nang nadolkal poi ti tobang khun ahin vel tan ahi. Hiche a chun ken jong Meitei ten drone ahin lha jiuvin hiti kha tin nikhat le imai kha diu ahi kati nai le, drone khu a kon hung leng ji a sanpa khu sepai ho hin in chalo jouse u hi satellite na min vetsuh kei hin koima chan hiche eiho attack ponte ti ho chun asei nalai kit ahi. Ken jong eiho le eiho hita chu kijou lhep ma hita chu thil sei hai hai thei ahipoi. Chule hiche gamkai a dinga hi keima hi neiho lou ahi jongle kahaimo poi. Ahijongle ken koi gamkai kati poi, kajat le kanam na hi atohna ding dol a katoh ahin. Chule nasei teniu chu mi pacheh ahi hon tan, chule amani hunga le bol ding toh ding ho ahina banga bol ji lou ahi, khosung mi hen lang chapang ho hijongle amun thei lou ahi, kei ka um hin. Nahon meichang chohbe le chohbe hilou chun meichang chang khat a jong gal kakap thei, chang thum a jong kakap thei. Aphajep ding ham tia kasei hita, kakinel sang hon hin ahi. Hiche a chun ama jong kinungle tan ahi. Hiche a hin Phaipijang Urangpat kitho sese chu akihou kit uvin, hiche a hin meichang hi chang 300 lang ho ahin kinga kha uvin. Hiche chu gamveng dinga hung ho sese chu meichang chang khat chang ni ahi le chang nga kitho ngan ahin kichai jiu hin, chang 25 nga kalhitsah jiuvin. Hiche ale che ding phat u le nikhat na kikhel loi, nini a kikhel loi, akhu khu routine chom ahin. Hiche chu ale che diu phat uva le meichang 25 nga kapeh ho chu surrender kabolsah jiuva, hita chu hiche Urangpat mun chu kana ngah u ahin. Chule Sonang kai hih uva le kidoi lou ding ahi katiuvin. Hiche Urangpat mun a chun haosate jong chu Lamka langa che hiuvin, um hiuvin, hung doh thei lou ahin. Thingtui ho kasat uvin, thihkhao lingni ho kala uvin, electric current lhana thei a khu duty post ho phatah a kana sem u ahi. Ihet ding uva kadei chu ahile, hiche muna ka um pet na hin, keiman plan kana bol chu ahile, Kangpokpi lang khatvei kapha in, Lamka lang hon hita hi ITLF anei bang uva chunglang in jong inei lou kho uve, eiho lang hi Northern kitiu hitin, kei Northern Command dan a kamin kai khat na, blockade ho chungchang a hilchenna kanei a, chule journalist ho hunga jongle History of Meitei and Kuki Chin Conflict in Manipur kiti pen hi lekha kana jih in, hiche chu Delhi langa um ho jong kathot in, chule lamlen pam danga mi ho hoppi ding uva, gari hung ho hoppi ding uva, sepai ho hung ho hoppi ding un kana bol in ahile, hiche chu India sung langa journalist hon ana bung kha uvin, TV talk show a Meitei te toh kinelna in ana nei uvin ahile, Meitei ten asemthu ahi, ana ti kit uvin. Hiche a chun lekha katana pen, lekha hin podoh, Jingvalpha Press tun aum tapon. Hiche Thangboi Kipgen chun, Hengmangboi, na lekha jih chu apanna um mama e, hung doh kit in lang Urangpat na pat in, booklet lekha hoitah in kitho tin sem hite, ithil jih hon chu apanna um e tin ahi. Hiche a chun ken jong hiche Urangpat muna hi History of Meitei and Kuki Conflict in Manipur kiti lekha chu kana jih ahin. Hiche proof bol ding a chun mi kana lungdong lele in ahi. Hiche Urangpat na ka um pet na hin KBC Pastor Satminlen Khongsai kiti khat chu agambih vil in ahung in, ama toh chun kakimuto hon in, aman jong hiche muna ka um chu alungdong lheh in, ken jong Pastor ho hijat frontline phalou hel a ama lai muna hung valut chu kei jong kakipapi lheh in ahi. Hiche kalekha proof bol ding pa chu kasei in ahile, hiche phone a kitype ji hin duty pohna dunga, ama phone, iPhone hin kei a chu mo phone ahi a chun, hiche lai a chun network jong internet kikha ahi jeh chun, Bluetooth a kisend to ding ho chu kakisend to thei hon ahin. Hiche lekha History of Meitei and Kuki Conflict in Manipur, N Biren Singh Go to Hills Mission kiti pen hi, hiche Urangpat muna duty kapoh lai a kana jih chu ahi. May tarik 26 ahung lhung tan ahile, Lamka lang ho aha attack val phat u chun, aka tho tho phat u chun, Kangpokpi lang ho Sadar Hills hon jong nahin attack teitei u angai tai ti chu ahin. Hiche vel a kho ana kihaldoh chu ahile, hiche Phaileng mol lang, Maphou Dam lang jong kichai ta, chujongle Phaileng kot Jolin, Chingdai area lang jong kichai ahitan. Tua avat ho sese hin phatea pan ilah diu ahi ti pa chu ahin. Hiche a hin mi jouse chu thinglhang a pat in hung kumlha in, Meitei gam kichin chin a chun aum soh kei tauvin ahi. Hiche nilhah masang jep ma chun keiyin kaga khol lelen. Hiche Urangpat toh langkhat langa Bungpi area, Simul lang lhang chu mol khat in ikhan u ahi jeh chun, thingnoi ho jong kakou kou in, ahung doh thei mong mong pon, ahi chun nilhah kon chakhat na chun ham ham in ahung doh uvin ahi. Hitia hi a chun ken jong, kho hal thei ahitai, Meitei kho hi katin, hiche a chun, Meitei kho jong chu kasim toh in, chule Sanasabi langa kavah lut in, Simul lang gamkai ho koma chu kache a, Meitei ten ahin attack popo le, Sanasabi hin ho najot lut diu, keihon Gwaltabi kachai ding u, keihon kanjo masat uva le nangho kakithopi diu, nahon najo masat uva le langa nahung ding u, Jaingang Pukpi geiya ibol lhah diu. Tuichin Phaimol lang hon Thamnau Pukpi tiu khu abol diu ahi. Tia chu kihoutoh in kache u ahile, hiche lai lhang haosa ho chun, hiche lai kho hi halkhoh angaipoi, hiche Sanasabi ten ipi suhseh nam, gache tam koimacha nathat pouvin ti ati nomsel. Hiche a chun, kho hal lhah ding, Meitei ho bulu ding kiti pa chu, eimi haosa ho sese chu nom kit lou ahi. Nilhah hin chapang ho patrolling in kapui in, Sanasabi mun lang chu kajon uvin, alaiphom lang uva khun kaum uvin, hiche a hin phone call ahung in, kei jong kakinungle in ahile, chapang li bou ahin sol u ahin, hiche Urangpat mun a chu. Khat pa chu, a command pau chu alunghang in ahi. Thao kachoh a, Meitei kho halna dinga kasum neisun sun a, thao kachoh a nahon jong choh beuvin kati jong chu, hiche kho hal ding kiti pa chu ada in, chule kakinel lhon tan ahi. Keiho kaum u hin, keiho noiya naum diu ahi tin, keiho hapta ni lang kana um u ahitan, keiho nangho noiya um ding kahipoi, akitho ding joh ahiuve katin ahi. Hiche a chun aman asei chu ahile, hiche ibol uva le ijo lou diu ahi tin. Gal a chu jo lel thu isei nalai ding uva le kisurrender uvin lang, Meitei te suh in um uvin lang, nalol u kiatsah tang u. Gal kiti chu jo le jo lou thu um am, eihon jong ijo chan ibol diu, amahon jong ajo chan abol ding u. Hitia chu kivet diu ahi bouve katin ahi. Hiche a keiyin, kho ijat bang khat hal ding, chule lamlen a gari jan pung 4 lang le Meitei te neh ding hin po ho. Ahi chu sese, National Highway teni phatea kitin lai jeh chun, Ukhrul line a, Jessami road na thil kilhuh ho chu kahal lhah got jouse chu ajah dauvin, hiche a chun kakinel sang tauvin ahi. Hiche a chun ken jong, nangho nada kon teh uva le akhoh poi, jat dang ten gal abol a le thingnoi mi ho alamkai in, anunga volunteer ho achen, CSO kiti ho, student body hon, hitia chu anung athup uva, athi amang jong asuhtoh jiu ahin, tua hi mipi kipedoh a, nangho break man a napan uva le ipi kibol ding ham, katin ken jong kalunghang tan ahi. Hiche chu ahile chun thao nachoh seseu chu gari thao ajang uvin lang, hiche tobang plan hi bolda taute katin ahi. Ahinla, hiche nijan 26 nijan a hi Lamka lang ki attack ding thu kiha sei behseh phat chun, akiha attack thu kisei phat chun, Kangpokpi lang in jong reply bol in ati phat u chun, mi tampi ahung kumlha in, ahivangin meichang, meithal lha masapen ding hi akisemo to tauvin ahi. Hiche in kei jong hin, Urangpat muna volunteer ho sese chu kakhom in, hitia kipat ding taule, katin, akisukha, akitongkha umna lou dingin taona kamanpeh uvin, aban kit a kachen, Gwaltabi muna chun, chapang ho chu, in hal ding ho chu taona kamanpeh kit in, aban kit a Mongneljang a kachen, hiti chun taona kamanpeh kit in. Hiche kabol ho chu, Mongneljang haosapu hin, Urangpat haosapu hin, ahung kham tan ahi. Hiche a chun, amaho chun asei chu ahile, Urangpat ngah dinga hung nahi bouvin, hiche Meitei kho hal dinga nang hung nahipoi, atin alunghang soh kei uvin ahi. Hiche a chun, hiche revenge bol ding sese, phai sunga eimi ho, hitia kibol ta, phula ding sese jong chu, ikham tuntun tauvin ahile, keiho jong kalunghang uvin, kameithal u le meichang ho chu kasurrender uvin, taona kimangchai ta, hitia meichang lha ding nangap lou uva le, hiche Urangpat lhang kingah hi jongle, Meitei ten hung hal lhah phat le, chunglanga eimi kho ngah ding tampi um nata tin, akho chu kadalha tan ahi. Hiche a chun, mol lang kagei uva hin, meithal ho kalha uvin, hiti chun kaum uvin ahile, kakiphin uve, hiche a chun Urangpat te lhahna a chun meithal ho kakap uvin ahile, hiche meithal kakap musan u chu, langkhat lang gal a um Simul lhang ho chun, Urangpat langa ho kipan tauve atiuvin, hitia chun amahon jong Sanasabi abulu uvin, chule Tuichin langa ho jong ahin bulu kit uvin. Hitia chu ban neicha hi, Vakan lang gei, Gamgiphai lang gei a chu reply hiche nia na chun ahin bol tauvin ahi. Hiche phat na chun keiho mol langa ho chu ihin kou lha kit uvin, khun hal theiu ahitai tin haosapun ahin sei phat na chun, keiho jong kahung lhai lhauvin, hiche kakihomto uvin, hiche Meitei kho khat chu kabol tauvin ahi. Ahin jingkah lang ahin Assam Rifle te hung valut phat na hin, imacha boi ding kimu lou phat chun, khosung mihon jong keihon kanga thei thei ngah tauvinge, no sese kithehdoh tauvin, achuti hah le naman u le gal lai le boi ding ahi ti jeh chun keiho jong kahung kikhin doh uvin, hichea chun mol chung lang kakal uvin ahile, Sanasabi a jong athip hih lai in, chule hiche Sanasabi mun a chun mi thum asangkhol nei sutlhah peh uvin, akisurrender sah uvin, eimi chapang thum ana kaplih uvin, hicheho chu ana pudoh tauvin ahi. Aban kit na chun Tuichin phaimol langa chun meithal a chuti gin phat na chun hiche keiho jong Tuinom janga chu kalen lhah u ahin, hichea chun Tuichin khothah ho chu ana hal pan u ahitan. Hichea chun Tuinom janga pat na chun mi grouping kakithah bol uvin ahile, mi gup, mi nga kalhing uvin, hicheho toh chun Tuinom janga pumpi ana pu lele khat toh chun kakilhon uvin, hiche Tuichin phaimol chu kajon tauvin ahi. Hiche Tuichin phaimol kalhun uva le hin Meitei te bu nea ana kinungle uva, phaimol ho houin tawal ho ana kap uva, hitia chu kithing sotsot na ahihah le eimi ho chu meichang um be talou a chu ana um u ahin, Saikul langa pat na volunteer ho le KRA te hung teitei ding ahi tia chu kinepna kanei jeh uva chun, kei jong chun kapumpi put ho toh chun kiseimo tah in panmun ding ho chu kave toh lelen. Hiche nikhat nia kajot pana Tuichin le phaimol kikah a lamlen pam dung atong lai dung a chun, panmun ding ho chu kave toh lele tan ahi. Chomkhat kaimu nai le khoa kaimu lou kahin, hichea chun ahung pan tauve tiuvin kaga cheu nai le helicopter nemcha khat in ahung lengin, chapang ho chun kakap lhah ding tam atin, gal a vanleng kap lhah ding chu kahet khah be lou jeh chun kakham in ahile, hiche helicopter chu Ukhrul lang jon in aleng mang tan ahi. Hiche chu Biren touna ji vanleng chu ahi. Hiche History of Meitei and Kuki Conflict a chu hiche muna ikimanchahna u toh chun, Vakan lhanga kimanchahna toh, Khamenlok lhanga kimanchahna, keima personally in kajaovin ta, hiche lekha anung langa khu, hiche conflict sunga kathilmu ho toh, journalist ho thil jih banga khu, kajih a kajaosah ahi. Chule hiche History of Meitei and Kuki Conflict kiti pen hi, hiche Biren in forest eviction anabol ho a, abana ipi ipi ba neicha anabol ho, ahi chu toh chun Manipur geography le history toh kikilbeh a, 120 page val ho, ahi chu le, hiche lekhabu chu ahi. Hiche gollhang ho toh chun kaumkhom uvin, Meitei te bu ananeh uva, ahung lhaito phat uva chun, sotthimpi kakikap tauvin, hichea chun gollhang ho chu ameichang ana bei phat chun ana chedoh tauvin ahi. Ahinla anoi langa pang ho chu kalunglut jep uvin, hichea chun ken jong anungsang le amasang langa meichang ahung len phat na chun, hiche kapankhompi pa chu kasetsah jing kei nai le, isah dunga kaum e ati chu ahin. Ahin, akhol dingin kameithal chu kadalhah peh in, nanga gin hi ale chea nani kap ding katin, kache nai le, nameithal chu kichai popo natin. Ken jong lentul lang chu kaum ve tina mun u chu kagave nai le, koima um talou. Achung langa pat na jong meithal, anoi langa pat na jong meithal ahung gin phat chun, meichang lah a chun kahung lhai in, hiche tehsepu ama chu kaga galkou tan ahi. Hepa hung doh loi in, nahung doh hia le eini le le ahitai, chung langa jong meithal, meichang anlha pan tauvin, anoi langa jong ankap uvin, che kipang theilou ahitai kati nai le. Ama chun kakhoa kathi lou le hoilai kathi dam atin. Ada tan ahi, hiche phat na chun ken jong katao tho in, som kah a, one, two, three te som kah a nahung hia le, meithal kanlha ding ahi. Katin kei jong dimlou hila, min natha sang tin tin, akoma chun kaum in hiti chun, anung langa chun lingpal pang khat na kaum in kakou in ahile, ama jong ahung lhaidoh in. Ama chu kanpui in, lentul pang langa pat na chun kahung hon in, meithal chu nunglang le malanga hi ging jep jep mai tan. Meichang thip kung kung le chun. Hita chu kahung jam hon ahin, apam lang kagei a chun, namin ipi ham kati nai le, Letkhothang ahi atin. Hichea chun, kei jong kamitlhi asuh liu in ahi. Hitia hi gal kikap ham, ahing dinga mi phabep khat jamdoh a, athi dinga hitia mi kidalhah angai in ahipoi. Command bol penpen in, hitia hi ba neicha mi jouse kilhohdoh tokah chu avettuh diu ahin, ipi bola kaumnau veta hitia hi eini ijou lhep ham katin ahi. Hiche kakikapto kimjuh tauva jong chun a comment hon, Heumang boi, chapang hon soldoh in atin, koiam kasoldoh katin ahile, thingnoi chapang ho tin, nang kikoudoh in katin ahile, ahin kou tahbeh phatna chu Khamenlok langa gakap ho loi video ahung viral ho, hiche loi jong chu ajao kit in, ken jong kating in, laiya Arambai te khu SoO group jong hilou, ceasefire jong lut lou, amahon kap thei a le, hiche apol te, Assam Rifle te hung man a chu nahon nakhu nangah u ahin, hiche chu iti napotdoh thei ding u ham, tin kapansah in ahi. Hiche ken kasei nom chu ahile, thingnoi hen lang volunteer hijongle hin, i right u ikihet theilou jeh u ahile, lekha simsang ilhom jeh uva hi lungneona tampi ana kinei e ti pa chu, Andal Matric te toh kimatna chu hiche thu ho chu kalungthima gingdan ahibouvin, i right ihetlou jeh uva chu thingnoi ho jong hangsan lou, chule hiche muna mi pah um ho jouse jong chu lekha simsang koima akijao lou jeh a chu hiche chu kei lungngam tabanga chu amaho chu ngamlou, sepai hunga jongle dealing bol ji chu koimachan ana ngapchat lou ahi a chu. Chuti chu ahin, hiche gal chungchang ho hi akisei phat toh kilo jiji a kadeilou ahin, hiche Tuichin Phaimol ahung kihal chai chu kahin dalha tan, kei toh Pa Letthang chu anukhah pen kahi lhonin, hiche Letkhotinthang kana ti kha nai le Jampi Lal video a chun, kei Tuichin ho kahin, Letkhotinthang aumpoi kiti nomsel uvin, amin abul le le a kona jong chu ikimetdoh thei u ahin, keiyin mi channel a thil kasei nom ji louna hi ahile hin, jouse pa dan a khat le ni nin paltan jiuva le khun hiche khu kamatan jin. Hiche chu ahin, Tuichin khoa cheng hon Letkhothang ta nai khat diu, ama jong ahin comment in, kadam nalai e Mangboi kimuto te, tin khatvei ahin comment in ahi, Jampi Lal video ho a chun. Hiche ni a chun, ama chun kakhu kihal lhah beh kavet te tin kahin dalhan, Mollenphai Tuichin khothah a kona hungdoh Pa Seilal kiti khat chun meithal akichai pon, ama toh chun Simol lang jon in kahungin, kei ngaito a chu hiche muna hung ho jouse chu ana kithah gop khom diu, Simol muna chu bu hon diu, hiche muna chu kikaptona um kit dam kati nai le. Hiche a chun Tuinom jang dunga chun koimacha um tapon, kei Khonom ti lang uva chun kache in langa chun in khat na bu kahin nen kakisil in, kahung le hung kit in duty pon laiya chun kapang kit in ahile, hiche Tuichin a kona meithal kahin kichai doh khat chu laiya chun kapon ahile, janin nilhah khojin chipchip hin Tuichin akihal chai tan, ahung kong leng lungin, abana chun hiche Simol lhang chu vom chepchup in adim changin ahung kikai tauvin ahi. Hiche a chun SLR chai khat chapang khat ahin, chule akilhonpi lele chapang neocha cha mi ni ahin. Amaho chu duty post, Tuinom jang te duty post a chun aum uvin, kei jong laiya chun kaga che nai le, amaho loi chun meithal hung ging ho, light pistol hung kikap ho chu reply abol uvin ahile, keiho langa chun meichang guju bangin ahung ju tan ahile, chua chun sah langa mi khat atin hin, ama jong chu akap ma le ama lang ho chu ahin kap tauvin, mi ni lele hiche chu jo a jo ding ahi tapoi, tia chu ahung nai u chu kangah uva hita chu kaum uvin ahile, kei suna meichang chang 30 lang kikap doh ahi a chu single barrel ahi vanga chu kadah jong pom, meithal kavet na le hin mo chim a kachim hin. Chule ka meithal chu block chi jing kei ahi a hi molkang kichai ha le molholna a kigenthei ji ahi jeh chun, hiche chapang ho koma chun, nao nabol thei thei in bol tauvo, kakap chim behseh ne, eiho jo ding chi jong chu ahipoi e, kei agam helou kei hin ol ol in nache nge kati nai le, heo keihon jong ipi kabol chom dem, ani ma che tang, keiho jong kahung pai pai diu ahitai atin. Hiche a chun kakitol tou uvin ahile, keiho chu anukhah pen kahi tauvin, khong tah gei chu mihem akam bet nin, Sijang Mongjang kalhung uvin ahile, lai chu Khuman lampak sangin mi atam jon, gari hin ipi ipi in adimset nin, hiche Simol khoa Jat Regiment te official in charge pa chu Kabui ho ahin, ama chun Christian khat ahi jeh chun, thinglhang mite kisuhgenthei chu dih asah lou jeh a chu, amaho loi in bomb ho le akap uva, light pistol ho le khat khum uva le, hiche Simol lhang chu ana tin doh u ahin, Tuichin phaimol kihal ni a chu hiche khong tah gei chu Meitei hon ahal lhah thei u ahin, Pathen lungset jal a hiche Kabui official pa a chu hiche Simol Samusung lhang khu ana save doh ahin, hiche ni jan a chun ken jong Songphalmu lam chu kengin kajon toutou in gari a chun Sijang Mongjang gei ihung puloi jong chu aumin, Sijang Mongjang a pat a chu Songphalmu lam chu kajon in, kho athim cheh in, hiche ni a chu Songphal ho khat kikap lih hin sana sa beh a chun, hiche ama lung a poh diu ho chu kahisah min ahile, kei jong kagicha jep jep ji thou in, jan pung 2 langin Songphal chu kagalhung in, ajing in Songphal ho meithal kiman ho le pumpi kiman ho le chapang phabep khat kiman jong aumin, amaho boipi dinga chun Songphal te chu Saikul Police Station a jon uvin ahile, Mongnel jang a jong mi phabep khat amat u hin sepai hon. Hiche sese huhdoh ding tia chun, amaho gari a chun kajaovin, Gangpiang lang kajon kit in ahile, hiche Gangpiang mun a chun Vakan lang aboi jin, kho khat akihal pan tai tiuvin ahile, ache ding ding chun min alauvin, hiche kamin lai a chun kapelut in, meithal chu kakiput pai got in ahile, Tuichin ho aneipa chun ahin call kha in, jangthei pon nate kahung lah ding ahi tin a-it in, gal a mi meithal adana sasa hi ijah a le hin kivangse ahi jeh chun ken jong meithal kadalhan, Gangpiang a meithal kahol in ahile khatchan eipe pon, meithal jaolou a Vakan mun chu kajot in ahin, hiche Vakan mun a jan thum jen tanglu hila bomb a ahin lhah u ahin, achung langa IRB ho touna chu Meitei thingnoi mi hon ajah uva, mol chunga pat a ahin kap u ahin, hiche Vakan mol a kikap touna chu Meitei te mol a hung kalnau amasapen ahin, chule mol chung position chu phaicham a kona kap hah dan chu meichang hi imasang le inung sanga chu luvum vum a chu kong geigei a ho chu i-op ma jongle alampi pi um ahin, hiche Vakan mun a chu kikap touna chu ahah dehset in, ahijongle KRA te humpa Pu Mangpu ho jong ahung jao a chun, ahung lut jouse jong chu phaten amin alauvin, meichang ho chu thoh hah lheh jongle koimacha jamdoh lou hela, apot ding ho jong order be hela, pot thei lou hela chu, hiche lailhang a chu volunteer 200, 300 langin, kho neo chacha in 150 ham khat chu akho a isei le kho nga lang hiuvin, aven aven hah hin mun chom cheh a kakihop a, ni thum kaum jou uva chu, ahal lhah ding uva katahsan lou phat na chu Gangpiang lang kahin jot kit in ahin, hiche Gangpiang langa chomkhat kaum kit in, chomkhat jouvin Kangpokpi langa kahung in, Kangpokpi langa pat in hiche Mulam Songphal lang chu in a kaum le kikap touna ho kiha sei jing jeh chun kaum nom kit pon, Mulam te lah a kaum kit in ahile, Khamen Lolhang attack pan tauve ati jeh u chun, hiche lailhang a chu thingnoi mi ana um jeh chun, tema lut thei lou ahin, hitia jeh chun kei jong tarik 13 hai 12 ni ham khat a chun, hiche Khamen Lolhang jon ding lah a chun kana jaovin, kengin pung 3 jen Sijang Mongjang a pat na khun Gujuh noi in kalhai suh uvin, Khopibung attack niu chu ahin, kalhun u le Khopibung kihal chu hung kitoh chet kha ahi. Hiche a kasei nom chu ahile thil dang ahipon, volunteer heta hung ho, hiche Tuichin phaimol kikap tou a ho jong chu, keipui ho sese jong chu, nangho Ukhrul District nahi bouve, Urang pat ngah ding nahiuvin langa chun um hih uvin tin kahaosa hovin ile kouve tin Chingphei ho toh Mulam ho hin kikap tou hung kipat pat na chun akinung tol tauvin ahi. Kei toh Tuinom jang a chapang khat kapui, ama lele chu hiche kikap touna chun kajaovin, chujongle hiche muna hung ho chu atamjo chu Tuichin Lhanmol lang dunga khu um uva, amin a present hung bol uva, kikap tou pehna kinungle nom jong chu, chuta chu, chuti kile le jing u ahin, amavang Vakan lhang bou a chu strict tah a thingnoi mi hon a control a, chujongle nikhat kikap tou chai chai le meichang ahung thah jiji u ahin. Hitia chu abol lou le Vakan lhang jong chu ina huh jou lou diu ahin ahi. Hiche Khamen Lolhang a jong chun akinungle nom nom, akinungle in, aum nom nom aum uvin, hitia hinkho man jeh u chun kei chepi ho jong chu akhumin sei tapong ting, amaho jong chu haosa langin amakai jeh chun, ihin le puidoh paipai got uvin, mi ni kada lhonin, ipi bol a ile che diu ham katin ahile, kikaptona umlou ding ahi tin, kikaptona umlou ding ahi jongle kho khat kihal lha hin, ilunghempi khom diu ahi. Gal a hi mihem pap kipo ahi, ihung lhaisuh uva, tehse ho le numei gai hamset hon hung vangpha uvo ta lhisuh leuva, thusei u chun najah lou ham? Gal kap lou ding lai a hi ipi kibol ham? Tin kalunghang uvin ahile, haosa ho order ahi jeh chun, hiche mun chu keihon kadalha tauvin, mi meithal kimang ahi jeh chun meithal nakiput uvin ti ding chu gamgamla ahi jeh chun, ameithal neipa chun ahol ding kihet jeh a chun meithal le athah lou khoh jeh chun meithal le achang ho chu gih thou ahin. Hicheho chu kale put uvin kache tauvin ahi. Hiche a kadalhah u chu Khamenlok lhanga volunteer le koi koi kigom a chu mi 30 ham ahin. Hiche mun a chun kei jong lungthim momo in kahung kinungle in ahi. Tunia kasei nom chu ahile hiche lai lhang jong chu ahina banga, akho kho a gal kap dinga routine in kisem vang ho chu ahina bangin pang leu hen, chuti tah a ilal diu behseh jong chu ahipoi. Ahijongle chun kioimo pou hitin, Pathen program hitin la tau hitin. Hiche mun a chun, kon a chun, chubang sea kenga kilhai a, khojin a kilhung chu kahung kile tol uvin, hiche kaumnau Mulam lang chu kalhung kit uvin ahile, ajan a chun meithal aging kho a akeiyin, molchung kho ahin, hiche a pat a chun bomb vah ho chu akimun ahile, akium thei kit tapon. Ajing jingkah in matah in, hiche mun langa chun jon ding ho lah a chun kache uvin ahile, ache alut nom lou phabep khat atam jeh chun, molnom a chun kakibang pauvin. Kakibangpa kit uvin, chomkhat jouvin Sijang Mongjang mol kapha uvin, gollhang hon helicopter ho ahin jang uve ti phat chun ahung kitol doh doh pan uvin ahile, keiho jong tua hi bol ding aum tapoi kati uvin, galut be ding jong chu angap lou atam tah jeh u chun lottery kala uvin, lottery dungjuiya chun Simol lang joh jon tau hite, Langkhu semi final ipeh diu ahitan. Meitei gam chinchin phailei jao a phaten pang u tin panmun kisem tau hite tin, hiche Simol lhang hi kahin jot u ahin, hiche a hin mi ni kamhel vang a chun, Tuichin phaimol kihal ni a chun, hiche a chun panmun halkhat ana kisem tuh thei tan. Hiche mun a chu, Sihmang kiti, ama chu alamkai in, chule ahet ding kanpau Tuinomjang a ho ahin, amaho sese toh chun ka um uvin. Hiche Tuinomjang khu toh langa trench kilai, panmun kilai khu kei bolsah ahin, kalhun a pat na chun duty post ahoi poi, akipang thei poi, strategic mun ahi a le, mi 50 kikigol jongle koima kiting jou lou ahin, amun chatna ito kha le chun, mi 10 in jong, ijat hung kun jongle kijou thei hi, line hi lhun jong ding hi, katia kana phun jing kei ahin, hiche kasei ngailou jeh u chun ni thum ni chun Meitei hon ihung attack kit tauvin ahile, ken jong akhonei ho koma chun kaphin, kalunghang tan ahi. Keiho hung kun ho kathi dingu, nangho najam dingu, tua hi hung tau. Tupeh in kichai uvin lang kanung hin jui tau. Panmun isem dingu, khat hung lhai lung kah a khu kati uvin ahile, duty posting, amaho jong thuphalou hel in tupeh in kichai uvin. Phailei jao a chun panmun ding, amun kavet nalai hoa chun duty posting a kakoi lai hoa chun kalai uvin ahile, sepai ho, Simol langa ho chu akum lhauvin, thihkhao ding, Meitei ho toh eimi ho kikah a chun akai uvin. Chule helicopter jong chu hung le ngai kit tan. Hiche helicopter hung le na chun kipan lele ji hin. Hiche ni a chun go ham dah dah in hung jun. Hiche ni kikaptona chu, jan langa chun light pistol ho kap kap vang a chun atang tan ahi, sepai ho hapan jal a chun. Ajing langa chun, tua Saibur post ho khu akhutsah uvin, hiche khut JCB chu ahungin, hiche anoi lang, kihomna lang chu Meitei toh chin chin mong mong hin, hiche lah duty post ho chu, keiin gari chu kapuiyin, chapang ho koma chun, nakhut diu ahi katin ahile, Lamka langa jong duty post akhutna uva JCB tolpa kaplhah u hin, tijat um bou ve tin, natiu jat na le khun peh le, dup mo kagalah ding, langkhat lang panga chu ibeh dingu. Ken duty punange katin ahile, hiche lom lom vang chu amelse atiuvin. Hiche Meitei ho farm, hiche langa khu mi thum kapui uva, meithal a kap got uva le apansahna ding mun uva chu, hiche muna chu duty kapoh u chu ahin, chule Urangpat na duty post ho khu, Phaipijang langa ho sese khu, ahi chu ho sese khu ken kana bol ahin, sepai ho hung tou masang sese a chu hitia khu thil ana kibol ji ahin. Tunia kahin seinom chu ahile, hiche Lailhang kam sung nga chun hiche lekha ho chu urang patna kajih loi aumin, chule vakan lang kapha a kong le hunga kabelap loi jong aumin, internet jong hoilou hin. Hiche ho chu ken jong tahdoh ding, journalist ho peh ding, ahile hopdoh ding. Meitei ten adei dei a, amahon mi attack ngai ho attack tabanga asei uva, eiho imo jing kei pau chu kapohnat jeh a kana bol chu ahin. Ahinla hiche chu Kangpokpi Press neipa Thangboi in, hiche nang dei copy 1000 ho tahna dinga hi 1,30,000 lut ding ahi ati phat na chun, ken jong hiche lha thum tobang langa ka um sunga chun thil ho hi chalbe dinga kamu lou phat na chun alhang alhanga volunteer ho hung kiform uva, training ho ahin pat uva, ipi ipi hung kisuhtoh phat u, duty post ho hung kisuhtoh phat u chun, hiche June lha chan gei chu ahah pen ahin, July a patna hi halkhat bai jep tante, koi in jong koima attack thei taponte ti chu kaginchat jeh a chun, hiche a lha thum lhinna a chun, kei jong hiche Mulam Songphal te in Pu C Singson koma cheu te tin, Ukhrul gam venna ding meithal khat cha umlou jeh a chun, thingnoi ho hi meithal jong ana nei pouvin, hiche meichang jong anei pouvin, hitia jeh a chun keiho jong Dimapur kajon uvin, hiche sunga chu internet ho kahin ki-on kha a le, milim phabep khat ho, hiche History of Meitei and Kuki Conflict a lim ho sese khu, kahin kidownload na, kahin kikapdoh a, hiche ho chu lekha besahna thei thei a besah dinga chu lekha ho chu a piece kana kigoltoh lele chu ahin, hiche ho chu Jingvalpha Press a chun kadalhan, chule Dimapur langa kachenau jong chu kahung losam kit uvin ahi. Chomkhat jouvin lekha ho chu setting kabol kit uvin, hiche a hin Lamka langa Chin Hill che nom mi phabep khat aum jeh chun, nikhat kah a hung lhun ding ahi tin, gari reserve thei thei nin ki reserve ding ahi, ijat man hijongle ahin tiuvin kachen, hiche Lamka mun chu kagalhun ahin, hiche Lamka kalhun a chun, hi Mizoram lang kajon paipai kit uvin, langa chun thu le la umchan ho internet kikhah lou ahi jeh chun, hiche a chun kalekha jih chu halkhat kahin belap in, langa Chin Hill langa meithal hola kachenau jong chu kahung losam kit tauvin, Lamka a kaum den in lekha ho chu kagoltoh toh len, hiche Parliament a special session um ding ahi tin, hiche tua video viral pen numei ni chungchang thu chu Parliament a aseina ding u, hiche min angalal laitah ahi jeh chun, hiche emergency tah a ta ding ahitah jeh chun, ken jong mi kadot lele in, GMFDI bol teni, Evangelist Thanglinsei toh Evangelist Chinkholam koma khu kagache a, hiche nangni natao ding, nataodoh na sum ahung a le 1,30,000 atiu ahin, ahung a le thil ngansi chang kahi ding ahin, nataodoh hon hi a le ken jong hiche burden kilah taponge, pu jong puna taponge, natao hon ding, hiche Parliament a hiche lekhabu hi thotdoh a um theina dinga hi natao hon ding ahi katin ahile, amanin eitaopeh uvin, ni thum sunga chun London a um sopi mi ni a konin 1,30,000 langa eihin thot khauvin, hiche Shillong a um, ahitah in eikhohsah jing, Urangpah na company na jong Richards in kappi Guwahati a ni um ahin, Thanglinmang Lhungdim in, hiche chu ken account kana neilou jeh a chun, kei account hi ana thi ahitan, ama account a chun hin thot uvin tin kakihouvin, internet ho kikhah, phone line ho jong network umlouna mun ngan a kana um jeh a chun, ama chu amo pon, aman Jingvalpha Press chu ana thot sonin, keima thusah dungjui a chun emergency copy dingin copy 70 chu katatdoh uvin, kalal copy in, hiche chu Thanglinmang Lhungdim chun a flight ticket akikah a, Delhi jot ahin, hiche Delhi a Parliament akikhop phat uleh gate langa nana hop diu ahi kati ahin, hiche a chun Oipu Lalboi Neisel, All Manipur Tribal Union te General Secretary pa, Delhi dunga talk show bolna ho le journalist ho toh akihouna ho chu Aizawl company na kamu ahi jeh chun ama number kanei khan kaseiyin ahile, hin pohsah in ken bol dange atin. Hiche Oipu Lalboi Neisel chun hiche lekha ho chu ana receive ma. Hitia chu ken kadei chu ahile, Congress ho jong alhom behseh in, Rahul Gandhi ho, opposition ho kati hin, chule Trinamool Congress, West Bengal te ho, amaho toh chun Kerala lang Christian ho nana peh teitei diu ahi kati un ahile, aman jong hiche copy 60 ho lah a chun ijat bang khat chu hiche MP ho chu, MP phabep khat in ana mu hin, tua West Bengal te le Kerala ten ikhohsah uve tia ikipa pau chu, hiche chu alampi hung hi dinga katahsan chu ahin. Ahin Thanglinmang Lhungdim hung kilena ding flight ticket chu keihon kanei kit tapouvin ahi. Hiche ahin lekha adang danga hop ding ho chu 1000 ka order u hin, hiche tana a chu sum jouse chu kapeh u ahitan. Chule Delhi langa jong chu ka order sah kit u hin, Delhi langa chu Thanglinmang in aga bol chai a le, hiche hi 1,30,000 langa athot u chu, keiho ngaito a chu Delhi Bangalore kitoh a chun hin ju hen lang le adang ho jong chu eimi jousen kithopina hin chon tin, hiche chu ken gal sunga meithal kilamna a jong kanei thei le nei ding tia chu katup ahin. Ahivangin Thanglinmang toh Kalbal Lal atiu chu naote ho khat chu akitho hon in, ajoh hon in ahile KSO Delhi te thu ahin sei chu tua holoi kho ahipoi. Ihin seipeh tauvin ahi. Hengmang boi, nalekha jih chu KSO Delhi ten mahin lang nanoise behseh uvin hopdoh kham ahipoi atiuvin. Hitia chun ajoh ji kihe tapouve. Kuki Worship Service hoa kho phon popo le mi ala ding um hin, nanga chu phon jong aphon nom lou jeh u chun koimachan adon tapoi, i kalo diu tam atin ahi. Hichea chun number a ding kham um nam, nangailu halkhat ho koma chun tao lele thouvin katin ahile, hiche flight ticket ho toh chun adjust thei ding hamham chun sum halkhat ahin kimu hon in, chule ama Kalbal Lal chu kadalhah sah tan e, koma chun hin dalha tan ati ti ti tante katin, Thanglinmang Lhungdim chu Guwahati ahung lelhun tan ahi. Hiche chomkhat jou a chun Kalbal Lal in, Hengmang boi, lekha chu ajoh be ji kihe tapoi, ahin ti phat na chun Bangalore langa jong KSO ho la hih jongle tin, Lal Haokip kiti khat in halkhat in thot in atin. Hiche chu kathotsah in, ahivangin lekha copy 1000 langa kitat chu hiti chun anohphah tan ahi. In langa 1000 kitat jong chu hiti chun anohphah den tan. In langa ho chu Lamka langa kapohlha, kakoulha in, Lamka langa tua Lalboi Misao, Kuki Media bolpa holoi khun ijohpeh u hin, GMFDI muna jong chu ijohpeh u hin. Hiche GMFDI muna chun 16,000 kamu in, hiche chu Lamka kahung dammo na ahile, kijenna kanei paipai tan ahi. Chule abana joh ho chun 30,000 ihin peuvin, hiche chu Kangpokpi toh Lamka kikah a chele valen ho a kin akhoh dungjuiya kache ji hin, chule kin kadalhahna Urangpat mun chu akihallhah lele nga a, akhomite aum uva. Hiche Zalenbung lhang volunteer ho sese chu Zalenbung mun bou a um uva, Urangpat te agalvet phat uva chu kei jong kavou jong na a, hiche Urangpat mun chu kale jut kit na, hiche Urangpat na mi um khamkham ta chun, hiche Urangpat sah mol a khu duty post kasem uva, hiche muna chu Phaipijang ho chu kagal poh u hin, chule amaho chu kapuilha kit in, Phaipijang te houin sah a khu duty post khat, bomb itobang hung leng jongle avusit lou ding duty post khat kasemsah in, mi nga kaum uvin, hiche mi nga bep lah a chu akhoneite ho chu na katohsah in, ken hiche muna chu nilhum lhum a duty kapoh ji a, jan jongle bomb hung ging jin, Zalenbung langa volunteer ho chun kahet mi ngan hin, a phone number jong kakoi in, Hengmang boi, Meitei ho hung ngam atin, ahung ahung lou kahepoi katipeh jin ahi. Keiho mi 30 kahung uve, kahung diu ahi atin, henge hung uvin kangaicha uve katin, aban le hung thei pouvinge, lamkai hon aphal poi ti chu hin. Ahung tahtah uva le nin call uvin atin, ahung tahtah uva le nangho call na ding phat kanei pouve. Kajo chan a kakap diu, jou hih uva le khoh kasa pouve, gal kichai toh khat nahon koima cha kap naisai pouvin atin, lai Zalenbung a chu nangau le ta, kana hou setset jiu chu hin. Chule chomkhat jouvin hiche kho ho chu ken kaumpi pin, in langa khatvei kagache kit in, in langa kaum pet na hin Thawai a mi thum ahung kikap dih kit tan ahile, hiche Zalenbung lang volunteer ho, Ukhrul lang volunteer ho mopohna hin, hiche thi ho up dinga chun kachen, ken jong kavou jong na in, houlimna kanei jin, Urangpat langa lan hung leng lha pouvin lang kangah uve natin, langa phatea nangah uva le, ipola mi hitia thi thei ding ham, katin chungle, amaho volunteer lamkai ho ahin, thingnoi ho ahin, mopohna nei jouse chu ipi pi a kingoh to uva, hiche mithi ho um pehna chu hung kina kit u nalai chu hin, ken jong hou kitin kahousi in, kasakhao a sum um chu 2000 ham khat ahin, hiche chachohna nei uvin lang, lenkhom beh phaten bol uvin katin, amaho chu hiche pehna Thawai te chu cheng ngam lou ahitan. Delhi langa lekha ho kaboipina chungle, Ukhrul lhang volunteer ho chungchang thu hin, chungle Urangpat dunga ho hin, hiche chu ahin. Chubana jong, History of Meitei and Kuki Conflict in Manipur, N Biren Singh's Go to Hills Mission kiti pen chu Delhi langa eimi ho acho ding umlou phatna chun, hiche Karbalal chun, Hemangboi, kol ho kahin jusah pan ding tai, atin, henge apha jenge katin ahile, hiche kol hon ajuh chu International Airport a Pramod Singh in ana kimudoh in, hiche chu a Facebook profile ho ahin tah in, Kuki ten plan violence umlou beh beh chu hiti hin lekha ajih thu uvin, chujongle hiche kol ho koma free in International Airport Delhi muna hiti hin ahopsah uve ti chu ahin tahdoh in ahi. Chujongle hiche History of Meitei and Kuki Conflict kiti lekhabu hi ken jong Lamka lang ka um sunga chun, Tuikul area a Maha Regiment ho jong chu kana pen ahile, amaho jong chu akipah mama uvin ahi. Abanin Kangpokpi lhanga CRP hon mo ahin poh ding phat uva jong chun, hiche commander phabep khat ho ana kipen ahile, amaho jong hiche a kona chun eiho thusim hi ahin hethem thei uvin ahi. Hiche lekha hi Central Force ho dinga kijih ahi jeh chun Urangpat chungle Simula ho jong present ana kibol in ahi. Tu chunga Saibol thilsoh a hin Central Force ho anil ji hetlou phat uva hin lungnatna mipin inei mama uvin, hiti ahi jeh chun hiche boina kiti ho a hin khat sei ban, ahihal sei theilou chu khat in asei ji kihe ji ahi jeh a chun, kei jong lang chu kana jon gon ahile, Kuki Inpi Legal Affairs langa mopo hon jong abol thei akium nai ti chu ahin, aban kit na Sadar Hills Kuki Inpi kiti lang ho jong chun lamkai khat toh kimupi nai le, hiche one time leader ho hi nangho kikum ngai poi ti tobanga chu thu chu ngaimo tah a sei u hin, nom mo jong kasa thou e, ahijongle keiin na katoh ding ho hi mi na phatsah ding ham, ahihale support ding ham tia kahi khat ji le respond hoilou tahtah chu ahin, hiche Tuichin Phaimol khomun a chun kaga che kit in ahile, hiche sepai ho hi kimoh houpipi lou ding ahi. Keihon hiti khat ti hin plan aumin, hitia hi thil kagon u ahi ti ho chu ikidonbut kit in ahile, kei jong chu kalung ana mama in ahi. Hiche kanatoh ji ho hi a meaning hi amuna hon ahethei ji hih uvin, hiche YouTube video a kisem a le hin ahamham in ahethei ji uvin ahi. Kathem e kaching e tia jong kaga bol ji ahipon, tu chunga jong chu hiche sepai lamkai ho jong chu kei ngaito a chu meijol chunga ho ngen bep dan a kana ngaito hin, amaho valpa ho che dan, reng che dan jong chu paten kahepon ahinla, thu ho kasei jou a, in lang kale lhun ho a hin, hiche aban uva avalpa ho ti ding ham, ipi ipi ti ding ham, hiche chu kaven ahile, kakihoupi ho chu, khatpa chu Colonel ahin, khatpa chu Lieutenant General ana hi kit nalai seh in ahi. Ahijongle, itaona jal uva Pathen in hitobang high ranking officer len tahtah ho masanga hiche Kuki te kisuhgentheina lekhabu ho gahomdoh thei a Pathen in koi jal uvin, Pathen thangvah um hen lang. Chujongle hiche asim uva kona jong hi ijat le nam uva dinga machalna hung soh a, chujongle hiche keiman kaga bol ho a kona hi kei dinga jong thil phachom asoh a, chujongle inampi uva dinga jong kihilna asoh jing na dingin taona in kigeldoh jing u hitin, hiti ahi jeh chun inam sung uva CSO len tahtah kingaito ho jong thil jouse kimkeiya heseh u chu hipouvin, aching pen jong hideh pouvin, ahijongle mipi ho lah hin mihem ajat jat aumin, chujongle itoh thei chan itong cheh uve ti pa hi igeldoh thei hih uva le, keihon hiche Kuki nampi hi contract a katoh ding ahi ti tobang lunggel inei uva le hin, mi tamjo hin, keima Christmas chairman a kapan hi a le Christmas sum tuh taponge tite tobang a hi i society u hi machal theilou ahin, hitia hi chun jat le nam machalna dinga anei agou podoh a, lungthim le tha podoh ho hi eihon jong tilkhou jiu hite, chuti hi a le imachal theilou diu ahi ti pa hi kahin bapeh nom ahi. Ngailutna a na kitong ji ahibouvin, hitobang thil ho bolna ding ahin, dangka a lakh a lakh le a crore a crore kilo ding hijongle, ibol ngapchat lou ding thil tampi um jingin ahi. Chujongle hiche Kuki History Channel ve ho jouse hi thusim lasim ho a hi lunglutna inei uva le subscribe bol lou lai hon bol u hitin, chujongle abolsa hon share le like le comment aphalam le bol jing u hite, inampiu machalna dingin kakipah e.